Otra vez, Kurt. Eres un inservible. Todo lo haces mal. Pero no era mi intento. Limpia eso de una vez, holgazán. Ya no puedo más. ¡Mierda! ¿Qué hiciste, malnacido? Ya no más. ¿Qué hice? Johnny, necesito verte. ¿Qué sucede, Kurt? Te cuento después, pero necesito que vayas al puente Byron. Ok, entonces ahí nos vemos. Kurt, ¿por qué tienes sangre en la ropa? Estaba cenando y, ya sabes, me da esa sensación de zumbido en mi cabeza y no sé qué fue. ¿Qué carajos pasó? Maté a mis padres. Dios mío, eres un maldito niño. No tenías que desperdiciar tu vida así. Ya no soporté sus abusos, Johnny. Toda mi vida ha sido miserable. Tengo que llamar a la policía. No, por favor, no. Eres la única persona en la que puedo confiar. Ok. ¿Y ahora qué harás? Necesito alejarme de todo. Vivir en la calle. Debo desaparecer del mundo, pero necesito dinero. Para eso me necesitabas, ¿eh? No es solo eso, sino que necesitaba apoyo. Toma. Creo que será suficiente. Gracias, Johnny. Eres la única persona que me ha mantenido con vida desde que tengo memoria. Lo sé. Creo que deberías alejarte de mí, Johnny. No quiero meterte en problemas. Igualmente. ¿Qué? Hay cosas que simplemente se deben mantener en silencio. Hasta pronto. Hasta pronto, amigo. And if you say your prayers, you will make God happy. And if you do what's told, you will make me happy. I'll keep you in a jar, and you will seem happy. Aquí está su café. Gracias. Estamos a una semana de las elecciones y nuestro candidato más feliz, Bill Hamilton, nos trae un comunicado. Esta ciudad es lo que más amo. Sé que para todos ustedes igual. Por eso quiero hacer cambios. Les prometo que toda adversidad en la vida de ustedes se quitará. La seguridad aumentará en todo sentido. La felicidad en sus rostros nunca faltará. Oh, ese sí es un Brickman. ¿Qué fue lo que dijiste? Ya sabes, Brickman, por su máscara de Lego. Deja de decir eso, maldita sea. Estás enfermo, ¿qué te sucede? Ese candidato no es más que un ser repugnante que se esconde detrás de una máscara. Al igual que todos los demás que no se preocupan verdaderamente por la ciudad. El único ser repugnante aquí eres tú. ¿Qué dijiste? ¿Hay algún problema? No, nada, señorita. ¿Verdad, amigo?